Hasan pernah masuk bui atau masuk penjara. Mudahan mama jua ulun maampuni ulun, mudahan mama nyaman di sana. Ikam siapa gerang sebenarnya, San? Ulun nih sebenarnya pembakal lah. Kayak Hasan pun bagi pian mungkin kada tahu Hasan ini siapa sebenarnya. Ikam siapa gerang sebenarnya, San? Ulun nih sebenarnya pembakal lah. Ulun nih dari anak seorang guru. Anak guru sekalinya. Abah ulun. Kita langsung aja dah. Abah ulun ini kan ngajar sudah berapa tahun tuh nah. Abah ulun ibaratnya terkenal aja di kampung tuh, hitungannya kan tetuha masyarakat jua. Banyak lah follower sidin. Ya mungkin lebih banyak sidin kalau daripada ulun. Soalnya kan ulun ini anak. Kada mungkin kan anak maatasi kuitan. Kada mungkin nih lo. Jadi ulun nih pulang terlahir sebagai seorang anak dari guru tadi. Kamu berapa bersaudara, San? Ulun nih sebenarnya ada enam bersaudara. Enam bedingsanak ya lah. Nggih, ulun nih kan anak ketiga dari enam bersaudara. Kakak pertama ulun meninggal. Innalillah. Limbah itu kan ada kakak ulun pulang lakian. Limbah itu ulun, limbah itu ada ading ulun binian. Binian. Lakian pulang. Lakian pulang. Dan yang terakhir tuh meninggal jua, bebinian. Innalillah. Bebinian terakhir berarti lah. Nggih. Oh, berarti binian berdua, San lah. Nggih, binian berdua. Ya. Jadi ulun ini pulang bakal lah ulun ngisahkan kehidupan ulun ya lah. Nah, Kam bahari sekolah di mana, San? Ulun bahari sekolahnya Madrasah, madrasah kah? Nggih. Yang dasar dulu di mana? Dasar dulu kan di TK Al-Quran. Di mana? TK Al-Quran sebelah Rosat. Oh, sama berarti satu sekolah lawan ku jua dasarnya bahari. Limbah itu kan sekolah Lulus dari madrasah, ikam langsung kuliah ke Darussalam. Oh. Ke Darussalam. Darussalam. Darussalam lulus lah. Nggih. Habis itu hanyar ke Tahfiz Guru Wildan. Tahfiz Guru Wildan tuh 4 tahun semalam. Hanyar kuliah pulang ulun. Cuman kuliah kada sampai lulus jua pang ulun. Kada sampai lulus jua. Nggih. Cuman temakan aja tah bangku-bangku kuliah lawan papan tulisnya. Iya. Tahu jua tuh lawan dosen. Tahu aja dosen, dosen yang mana ya lah modelnya. Bulah-bulah makalah jar. Makalah tuh mulai SMP gin, mulai SD gin ada sebenarnya. Iya, kayak semalam tuh kan ulun tidaknya. Berarti tujuan ikam kuliah nih handak maulah makalah aja lah. Kada. Ulun nih tujuannya tuh kan dulu kuliah supaya kawa bepangkat kayak orang jua nih. Handak bepangkat jua modelnya lah. Iya, bahkan kayak S1 jua tuh modelnya kan. Kondisi, ampun maaf ya lah, kondisi keluarga modelnya yang ekonominya menengah ke samping modelnya ya, lalu termotivasi untuk memperbaiki kehidupan keluarga ya lah modelnya, lalu serius untuk menempuh pendidikan yang bujur-bujur ya lah. Jadi pulang ulun nih pembakal ya lo selama limbah habis kuliah. Pas bepender tuh coba pang melihati aku, aku rasa kada diherani. Adanya nang itu pang. Bahkan kita kan lawan pemirsa lo. Lawan pemirsa lo. Mun lawan pian nih rancak aja sudah hari-hari. Tadi. Imbah kuliah tuh. Imbah kuliah tuh kan ulun ngajar. Kuliah di mana? Di STAI Darussalam. STAI Darussalam. Wahini kan diganti ngarannya. Jadi apa? Tahu pokoknya institut-institut apa, paham dulu. Pokoknya itu tah lah. Jadi limbah yang ulun istirahat kuliah. Habis itu kan ulun berumah tangga lah. Berumah tangga. Nggih. Nah itu, nah Hasan ini rupanya sudah berapa kali berumah tangga kawan ai. Nah iya kayak itu toh. Nah untuk yang pertama kali ini bini ikam ini orang mana, San, bakasnya? Untuk yang pertama kali ini bini ulun ini orang Banjar. Orang Banjar. Tuh terdapatnya nang kayak apa kisahnya? Jadi terdapatnya tuh awal-awal ulun dulu kan, ulun ini kan ketuju bemaulitan. Mahayabang. Oh, bemaulitan. Maulitan, ya. Maulitan. Ya. Maulitan, nah. Bah maulitan mahayabang. Maulitan mahayabang lalu melihat sosok seorang gadis, apakah bidadari ulun nih atau kada nih? Bahkan soalnya kada bersayap. Kada bersayap. Nah, situ sadar aja situ iblis sudah. Kada. Ulun ini kan sebagai pangeran. Pangeran. Nah, pangeran kodok. Kodok ya, kodok jua kan sekalinya. Jadi lo kodok pai kah nih? Atau kodok bama? Bang aja castingan kah kalau jua. Berarti palsu ya lo. Palsu. Jadi kan ulun ini melihat, oh, ulun ini pina patut nih. Nah, lalu situ kuir nih. Balum jua lagi mau langsung nguir. Kada kayak model pang nguir. Ini ulun gaya ulun saurang kada. Iya, iya, iya. Kenalan ulun kan waktu musim bebe. Bahari. Situ bebebe bahari lah. Seorang orang musim bebe tuh termasuk terlambat jua bebebe modelnya. Jadi ulun tuh kenalan lawan bini tuh. Ping aja lah. Inya jua pang dulu pertama kali melihat ulun tuh senyum-senyum. Ulun cengang ya, kalau pina lain kau nang disenyuminya nih. Ulun cengang ke belakang, oh kadada, berarti ulun jua julun nih. Wah, situ langsung. Berarti kan julun nih. Kan akhirnya. Berarti kan julun nih. Tahu diri jua modelnya. Kalau ada nang lain kah disenyumi lo. Kada sia-sia dalam hati ulun nih, abah lawan mama melahirakan ulun kan dengan ketampanan seperti ini nah. Bah, iya, iya, iya. Lanjut. Jadi pas kenalan lawan binian tuh minta nomor PIN pang gitu. Nah, jinya, anu jinya. PIN ATM. Kan, oh, PIN bahari kan PIN BB lo. Nah, jinya foto jinya kan, anu kan di anu. Barcode. Di barcode kah? Jadi anu kenalan. Itu berapa lawasan berhubungan lewat BBM modelnya? Berapa yo? Hingga akhirnya Kalau kada salah tuh 2 tahunan. Mau lawas jua 2 tahun tuh, parak lunas itu kan HP. Ulun perkenalan diri jua dulu kan, kada nang langsung anu aja. 2 tahun tuh ambilan berapa DP? DP tuh semalamnya kada salah 5 juta kah? DP 5 juta. Iya, 2 tahunan. Kendaraan bini ulun. Kada, ulun ini kan Kan bini ini kurang lebih lawan kendaraan, sama-sama ditunggang. Bujur tuh kan sewaktu sudah kita bayar lunas kan. Cuman lah, kendaraannya ditunggangnya model inya nunggangi di punggungnya, kalau bini ini dibalik bahasanya itu tunggangnya. Nah, makanya Ya. Itu. Jadi pas ulun kenalan kan dikenalakannya ulun lawan abah mamanya. Artinya nih anu Ini calon kawan ulun. Nih, kawan dulu jinya kawan. Inya buhan Pemaulidan dari Martapura jinya kan ini ini ini. Ini kepanjangan pang sebenarnya bekisah nang bini pertama. Oke, sampai sudah bekenalan lawan kuitannya ya lo. Akhirnya kan kawin aja lo. Kawin. Nah, pas kawin tuh adakah anu bisi keturunan dengan bini pertama saat itu? Ada seikung. Ada seikung, lakian binian? Lakian. Wih, ini masih ada aja lagi orang. Cuman wahininya sudah kawin jua, ulun sukakan kawin jua julun lo. Kesian jua. Bini kah? Nggih. Oh, itu tuh sudah berpisah. Sudah break lah. Jadi asalnya dengan bini pertama sudah break modelnya, ampihan. Kemudian imbah nitu ikam Imbah itu ulun bisi bini lagi pulang lo. Kenapa kah, alhamdulillah pembakal. Nyaman banar cari bini situ nih modelnya. Ya, berkat solawat jar urang tuh kan. Nah. Bahkan ya, kita nang kaya ini kan, kan uang tahunya kita, buhannya itu mana tahu jadi agama. Nah, buhannya itu tersalah. Iya, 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 iya. Nah, bahan itu jadi, kulihan pulang. Kulihan pulang uang Kapuas. Kapuas pulang. Tadi Banjar nih, Kapuas ya. Alhamdulillah ulun terasai tuh. Jadi kan uang Kapuas. Untung kada banjir Kapuas sih lo, burit banjir beluas. Ini Banjar Kapuas tah. Iya, jadi tuh tapi ulun tuh kada sempat lawas jua pang anu. Berapa lawas? Tengah 2 tahun kah ulun. Cuman sudah berapa ratus kali jua tah menumbuk ya lo. Iya, cuman itu ulun kada bisi keturunan. Oh, kada bisi keturunan. Tuh berpisah jua. Berpisah. Imbah nitu? Imbah ngitu ulun tetamulah lawan Mama Agil. Mama Agil. Oh, jadi Mama Agil yang bini Asan sampai wahini. Mudah-mudahan selawasan Iya, jangan ulun niatakan mudah-mudahan ulun lo dengan tetamunya ulun lawan Mama Agil nih nah. Mudahan aja ulun ngini nang terakhir, nang permulaan lawan nang terakhir. Ini Mama Agil nih tekujul-kujul penonton ini. Lalu anu aja. Abah Agil, tumbuk Abah Agil. Maka pian sebujur pang lah. Langsung aja batisnya. Jeng mamanya. Abah Agil. Jeng mamanya Agil. Jeng mamanya Agil pembakal lo. Anu jar. Ulun ni bingung jua lawan pian ni jar. Kalau ibaratnya tenang. Bahkan dari kondisi anu ibaratnya kan wajah nih ibaratnya Wajah modelnya kurang banar lah ibaratnya. Kurang, kurang. Kurang gula aja sebenarnya ulun nih. Kurang gula aja lah. Mbah kada manis lah. Kurang gula aja. Anu. Cuman dicari urang aja terus ya lah, adanya ada kopi aja nih. Iya. Jadi ulun nih yang aja ulun jaka ibarat gula tuh ulun nih kopinya julun. Pian gulanya ulun kopinya julun. Makinnya dua belah langsung adanya batis Mama Agil. Abah Agil. Katanya gitu pang. Aja. Jadi ulun, tapi dengan ulun dasar bujur kecintaan lawan pian ngini aja. Sampai kekawanan di kampung tuh bingung lah. Iya. Ibaratnya Ajin ini ini jampe-jampe ini ngini aja. Ajin beilmu napa kah aja gitu, santet kah aja udah. Nah, julun nang itu alfitnatu banar buhan yang itu. Alfitnatu ya lah. Mbah. Tapi kada bujur jua kalau. Kada, ulun kada bisa nang kaya itu. Jadi ini Hasan akhirnya dapat bini yang ketiga yaitu Mama Agil yang wahini jadi bini inya itu dapat keturunan Sikung. Sikung. Ulun ini kan lawan Mama Agil ini kan beli satu dapat dua. Oh, ada piring cantik jua nih lah. Bebonus, nggih. Bebonus. Nah, jadi kan ulun untung piring cantik ya. Empat bisa anak. Ada piring pecah tau adanya. Empat, binian dua, lakian dua. Nah, kan dari Mama Agil dua, membawa ulun dua jua, cuman kan seikung umpat mamanya. Nah, kaya itu tuh. Berarti nang dasar bujur murni keturunan dari sperma ikam nang ada dari Mama Agil, yaitu si Agil. Agil. Umur berapa Agil nih? Agil nih 5 tahun, Agustus nih. Doakanlah mudahan anak ulun jadi anak yang soleh. Amin. Anak yang berbakti kepada kedua orang tuanya. Amin. Doakan jua anak ulun, ya Allah, nah, bisi anak jua nih. Anak Bang Ipul doakan jua anak sidin ini bebinian. Jakanya anak Bang Ipul nih seumur lawan anak ulun ya mungkin lah dihantupakan nih lah. Bebesan lah ibaratnya. Bebesan. Cuman jauh banar umurnya. Jauh banar pang umurnya lagi. Masih anu lagi. Halus laginya. Anu nih, ini bunyinya betianan kalo bini ikam nih. Betianan. Ya, mudahan selamatan aja. Amin. Amin. Nggih, doakan. Keselamatan ya lo. Nggih. Aman pokoknya, selamatan pulang, aman pokoknya mamanya gitu. Selamat, anaknya selamat, mudahan rezekinya ada. Ini kan sudah kawin lo. Nah, ini kan tadi berkisah tentang jenjang kehidupan ikam dari segi asmara ya lo. Iya. Ini aku mun boleh betakun nih lah, Jung. Kam adakah pengalaman hidup nang kelam banar, San? Wah, ngitu. Boleh lah dikisahkan lawan kakawanan kita nang menonton ini. Jadilah, pembakal, ulun ini bujuran nih lah, serius nih. Serius nih. Jadi ulun nih kan dahulunya kan lulusan pondok. Ya kalo, kuitan guru. Lalu habis itu kan ulun pas pisahan lawan bini nang di Banjar. Nang pertama. Nang pertama. Lalu kehidupan ulun nih ibaratnya iya broken kah modelnya nih lah? Ya, broken. Nah, modelnya hancur banar. Hancur banar lah. Nang pertama ulun kan kada apa-apa pang. Anak ulun kalau nya kada salah tuh umur tengah 2 bulan kah berapa kah tuh nah, nang ulun terpisah lawan anak nah. Sedangkan itu kan anak pertama, nah di situ rasa terpukul banar ulun. Jadi lalu nang ngaran ulun kekawanan banyak lah ibaratnya. Jadi ulun tuh umpat lalu terterjun ke dunia gelap. Hitam. Nah, ke dunia hitam. Jadi ulun tuh pernah sampai nang minum-minuman, mabuk, maobat nang di ibaratnya jadi kayak preman lah ibaratnya kan di pasar-pasar tuh. Dan akhirnya, dari info nang aku dapat nih lah, boleh aku sambat? Ya, apa? Hasan pernah masuk bui atau masuk penjara. Nah, ya itu. Itu bujur, San? Bujur. Itu gara-gara apa? Itu semalam tuh ulun gara-gara narkoba, gara-gara obat. Nah, jadi kan ulun semalam tuh kan menjalani sekitar vonis kemarin tuh kan bahasa Indonesia wan udahnya. Vonis kan kemarin kan saya kan kemarin itu kan. Kan hakimnya kan orang Indonesia kan. Mau lah uang Australia situ. Mbah kan suku anu apa? Iya, Indonesia. Iya, bahasa Indonesia. Bujur aja ulun diam di Banjar. Cuman ulun ini kan harus juga kan, anu, harus juga kan berbahasa Indonesia, nantinya kan berbahasa Indonesia. Bisa ngalih sendiri kan. Iya kan? Kalaunya tidak berbahasa Indonesia itu kan ketika misalkan nanti betatukar di warung, nah, misalkan mungkin penjual warungnya itu bisa berbahasa Indonesia. Mbah, orang Jakarta situ kan. Orang Jakarta, kemudian inya bepender dengan kita, ya lo. Mbah. Kamu mau nukar apa aja? Saya ingin membeli ini, Cil. Kawakah ulun berutang modelnya? Nah, gitu. Kan ngalih lo berkomunikasi, mun kita kada bujur-bujur bisa bahasa Indonesia. Bahkan kita nih, kayak ini kan kita. Nanti kan akhirnya iya kita juga yang ketuyukannya kan. Jadi, kalau pas ulun menjalani di sekolah nih, di dalam sekolah, sekolah lah penjara nih. Itu berapa lawasan? 6 bulan setengah. 6 bulan setengah. Jadi kan ulun nih satu semester nih lah. Labih tuh, Mbak, lah. Labih lah. Labih. Kalau untuk di dalam situ labih. Jadi kan banyak jua ulun pengalaman di dalam situ kan, melihat kekawanan nang dalam hati ulun kan, ulun aja nih nang hukuman nang berat banar nih. Soalnya ada lagi nang lebih berat. Sekalinya ada nang lebih berat lagi yang, waduh, ada yang sampai hukuman seumur hidup, ada yang 35 tahun. Dan akhirnya lo selawas ikam masuk sekolah di sana, ikam banyak mendapatkan pengalaman-pengalaman hidup ya lo. Lalu kemudian setelah itu ikam umpat jua bahasa Indonesia nah. Lalu keluar ya lo. Keluar. Nah, setelah keluar itu pang ikam membulikikah lagi dengan kelakuan nang kaya bala itu? Alhamdulillah ulun kada pernah lagi pang hitungannya. Dan kada lagi lo. Kada handak lagi kalau. Ya. Jadi kan pembakal ulun merasa lo melihat tuh ini. Tapi muntung bau gajah pang. Bahapal. Oh, bau Samsu, kupi, kupi, pian kan cap gajah. Ya, kita minum kopi dulu nah, kopi. Ya sahit apa? Kopi lo. Kopi nang ai. Tai lo aja. Keluar ikam. Jadi limbah keluar ngitu, nah di situ ulun selama beberapa bulan kan ulun umpat begawi di kejaksaan jua. Wih. Kejaksaan Banjarbaru. Oh, di kejaksaan akhirnya. Cuman ulun tuh sebagai tangan kanan aja pang hitungannya. Tangan kanan kada tahan membasuh behayanya kada ya lo. Tangan kanan Kasipidum. Nah, jadi kan di sidin nanti setelah bebas nanti kamu kerja sama aku ya jar. Iya, Pak. Inggih jar ulun lo. Jadi pas ulun bebas 2 hari kan langsung ulun datangi ke kantor. Alhamdulillah jar sidin lo bebas. Ya udah besok mulai kerja jar sidin. Jadi ulun ini bingung begawi napa dengan ulun ini di sini. Soalnya ulun membawakan berkas-berkas sidang di situ. Tapi cuman ngaran istilahnya kita begawi di situ ya kalau kita apa tuh ngarannya menyidang-nyidang buhan nang itu jadi ulun keingatan pulang pembakal ai lawan ih nang ikam bahari nih adanya asa kada purun jua. Asa kada purun umat ada pulang kekawanan situ. Macam-macam ya pokoknya lo di dalam situ lo. Bah, pian. Nah, setelah nang ikam akhirnya keluar dari penjara lalu malah digawiakan di sana. Tapi setelah itu ikam ampih pulang begawi di sana ya lo. Ampih ulun. Dan akhirnya pulang jadi gelandangan pulang, modelnya menggelandang situ kemari lah. Itu jadi, masih belum kawin? Belum. Jadi limbah begawi di sana tuh ulun tuh ya tadi tetamu mamanya Agil. Nah, limbah itu kan kawin ulun lawan mamanya Agil. Alhamdulillah mamanya Agil tuh nah ibaratnya mau menerima segala kekurangan ulun. Nah, itu tuh. Alhamdulillah untung mana dapat kayak Mama Agil itu ya lo, mau menerima kekurangan ikam. Ibaratnya lo ikam kada bungas mau aja. Iya, bersyukur tuh nah. Mungkin bikin bungas banar. Kadang kan dasar iya, iyalah ya. Nah, itu tah. Jangankan ulun pembakal ai, kambing aja mun di make over itu pian bungas. Bungas ya lo. Lagi ulun. Tahu am ibi lah. Nah, tapi kan ibi bunyinya make over jua. Aja ibi nah, make over. Jadi pulang kepada kekawanan munnya kawa tuh nah lah ulun bepesan lawan buhan pian. Jangan sekali-sekali buhan pian tuh nah nang ngaran inya sebenarnya kita tuh bukan karena pasti para kuitan-kuitan kita tuh nah lo menyalahkan. Iya nyawa gara-gara nyawa bekawanan si Anu ngitu jar nyawa umpat jua mabuk jar umpat jua. Padahal tuh tersalah pembakal ai. Iyalah. Mbah. Kalau menurut pandangan ulun kini pembakal. Sebenarnya Sebenarnya lo punya duit, lo pasti punya kuasa aja ngomong itu udah viral banar ini gitu. Ya. Jadi kan sebenarnya tuh coba kita ibaratnya kita bekawanan nah lawan urang pemabuk ya. Inya nawari, "Boy, minum boy," jar. Ya kita kada, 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 soalnya bisa minum. Inya kada mungkin jua ibaratnya mah memaksa. Tapi pulang itu tergantung dari pribadinya pang. Nah, biasanya lo. Sebenarnya tuhuk jua takawanan bagian-bagian kayak itu. Intinya saling menghargai aja. Ininya nawari kada, sorang kada, kada bisa kawan ai nah. Kada situ kada menghargai sorang sana kayak gitu tak kena aja. Situ jua kada menghargai unda jua ngarannya unda kada minum. Tapi hargai unda kada minum, nyawa minum, nyawa minum dah hargai nyawa minum jua. Habis sorang kayak tadi begaya aja sana kayak aja. Situ jua harus menghargai sorang jua. Sorang kada minum jua. Jadi hargai sorang kada minum. Nah, makanya itu. Amun situ minum silakan minum. Sorang napa nih campurannya? Jadi pulang pembakal ai. Selama nang waktu ulun masuk, nah di situ ulun merasa terpukul banar. Kenapa? Ulun tuh kehilangan sosok seorang ibu. Oh iya. Nah. Ikam ada bekesah ya lo. Nah. Pada saat Asan di dalam penjara, Asan tambah terpukul lagi karena kuitan bini meninggal dunia. Jadi ikam dapat habar bahwa mama ikam meninggal dan posisi ikam tuh masih di dalam penjara sana. Nggih. Itu ikam kawa keluar kah? Nggih, ulun alhamdulillah lo bakal kawa keluar. Ada kebijakan kah modelnya ya lo? Nggih, dari jaksa ulun kan itu gin pembakal ai nang ulun keluar tuh sudah sore jua kan. Sudah, sedangkan mama sudah tuh kan jua, nah. Nggih. Mama tuh hari kalau nya kada salah tuh hari Kamis. Kamis sore kah atau apa pernah meninggal. Jumatnya kan mama tuh dikuburakan. Nah, jadi ulun bakisah ni ampun maaf lah. Ibaratnya kayak lah. Ulun tuh kada kawa melihat mayat mama tuh nah. Pas sudah dikubur hanya ulun melihat mama. Ibaratnya kan urang tuh kawa aja melihat ibaratnya masa terakhir tuh nah, aduh ulun kayak ulun rasa bersalah lawan mama. Ulun banyak dosa. Ulun minta ampun kada sempat lawan mama. Mudahan mama jua ulun maampuni ulun, mudahan mama nyaman di sana. Pasti kuitan ampuni aja, pasti malah mendoakan lawan kita nang terbaik malah. Biar kaya apakah kondisinya gitu pang ngaran kuitan. Aku gin merasa jua imbah aku jadi kuitan nah. Mungkin ini sakalinya padahal hanyar aja pasti mendoakan lawan anak yang terbaik tuh lo. Artinya bisa-bisa kita aja lagi sudah nang di dunia kita nang masih hidup nih lo. Berperilaku nang bujur-bujur supaya kuitan nang di sana nyaman jua. Jadi ulun ingat banar pesan mama, mun nyawa handak melihat nda nyaman di sidin lo. Mun nyawa bebas di sidin, kada usah lagi di sidin bagagawi nang kaya itu. Inggih jua. Jadi sejak saat itu akhirnya sudah kada handak lagi menggawi hal-hal yang gitu ya lo, karena sudah dipasani oleh kuitan dan ikam merasa ini pang akibatnya lah wadahnya ya lah kan. Jadi itu pang yang bilanya ulun tuh melihat kuitan-kuitan urang tuh nah, nang masih utuh tuh nah. Buatnya ada mamanya apanya, apalagi seorang Nih, babuak dulu. Mamanya tuh bilanya ada tuh nah. Mau ulun rasa keingatan ibaratnya kita di saat kita bapanderan lawan mama, ulun anu mah ini ini ini. Nah kan ada kuitan nang ibaratnya tuh nah, ada pula modelnya lo gitu pang lah. Cuman kada kawa pang lah kita bisa membalikakan aja lagi. Iya. Ngarannya manusia ini pasti kena akhirnya mati. Nah itu pang. Kita aja lagi lo di dunia yang ini bujur-bujur modelnya. Udah sawang nang bujur mana modelnya. Ya cuman itulah pengalaman hidup Asan hingga akhirnya sampai wahini. Dan Asan tebawi syuting tuh pada saat nang anu sana apa yo? Ikam tuh sudah keluar sudah bebas. Sudah bebas. Asan bebas. Ngaran di kampung nih lah kawannya. Urang nih lah sudah ketahuan sudah masuk penjara. Sudah ketahuan tabiatnya yang buruk dan lain-lain. Sapalih sudah mulai nang ini jangan tapi mengawanin itu nyawa aja. Apa pina kayak itu umpat-umpat aja. Citranya tuh sudah negatif, sudah buruk modelnya. Jadi nang mau mengawani itu kayak ulun, Ibir, modal nang mau mengawani inya nih modelnya. Nan itu sisanya nang lain-lain tuh setayuh-tayuhnya aja. Memandang sebelah mata. Mandang sudah nang sebelah mata. Amun ulun lah kada handak memandang urang dengan cara nang kayak itu. Karena kita kada tahu akhir-akhir urang. Jadi malah urang-urang kini nang perlu dikawani bahasanya supaya apa? Supaya kalau-kalau inya kena tebulik lagi. Ya lo, mun kada dikawani pulang, baik udah bahasa pulang ja. Jadi behimat ya seorang mengawani Asan segala macam. Walaupun kita bahari sudah bakawan sana. Lalu bawa ya syuting dan kebetulan muhanya masuk dalam kategori konten-konten ulun, karena kan kategori konten ulun nih orang-orang itu mun kawan nang kada bungas. Mbak, ulun ampun konten kan kada bungas, ulun harus mencari orang-orang nang kada bungas lagi untuk membuat sebuah kultus orang kada bungas. Dan jadilah konten-konten yang seperti ini. Jadi pesan tuh ya tadi, jangan sekali-kali mendekati hal-hal nang buruk nang gitu lah. Nang negatif ibaratnya kan mau obat, mabuk-mabukan segala macam karena akhirnya tuhannya kena merasa ya lo. Itu pang. Pas kayak ulun ini kan sudah umur parak 40. Oh, parak 40 situlah. Iya, ulun 38. Nah, jadi ulun di saat ulun melihat anak ulun tuh nah, ulun berdoa sebuting aja, ya Allah, mudahan anak ulun nih kada kayak ulun, mudahan inya jadi anak nang soleh, nang alim, ibaratnya nang membahagiakan kedua orang tuanya, hitungannya kan gitu. Allah. Lawan urang pokoknya baik seberataan lo. Nah, intinya kita berbaik sangka aja lah lawan urang tuh, kayak apa kah kelakuan urang. Kita kada kawa menyambat urang kayak ini, kayak ini, kayak ini. Bujur. Kita belum tentu lagi istilahnya kan, nah, diri kita ibaratnya tuh lebih baik kita merasa diri kita nang hina, diri orang lain nang bagus, nah itu paling bagus dah. Gitu lah. Pokoknya jangan besangka napa-napa sudah lawan urang lo. Artinya sorong aja sudah, pikirakan diri sorong, nah gitu aja. Nah, ini tuh pang kisah hidup Asan nang sebenarnya. Ini dasar bujur serius ini. Karena ulun beulah konten gini handak itu pang bependeran nang dasar bujur-bujur, ya, bependeran walaupun kita sambil bagayaan lo. Mungkin kena selanjutnya ulun handak mengisahkan pengalaman hidup ulun. Lalu pulang pengalaman hidup Guru Ibir, Amang Moda, atau siapa kena nang diundang, bupati kah, gubernur kah, pulang duduk di sini modelnya. Ngitu ya lo. Iya, munnya mau jua pang Munnya mau jua pang bupatinya. Ini nah, untuk aja nah. Kada ada nang me-endorse nukar sorang. Ini karena bunyinya ada pang yang handak baandak di sini. Iyalah. Iya. Ya, mudahan, mudahan ada rezekinya. Ada rezekinya kena ya. Mbah doakan ja buhan ulun mudahan murah rezeki, panjang umur, sehat badan, kawa menghibur buhan pian. Amin. Mbah sebaliknya buhan pian pun mudah-mudahan jua rezekinya dilimpahkan, panjang umur, sehat badan jua sekeluargaan. Intinya sugih, pemurah, selamat dunia akhirat buhan kita seberataan, termasuk bagian pian. Nah, itu tah. Ini kita syutingnya hari Jumat nih. Ini setumat lagi handak bejumat, sudah jam 11.25. Oh. Jadi mungkin kisah pengalaman hidup Hasan sampai di sini aja. Iya. Karena mungkin kita lanjut lagi mengocek kisah-kisah kehidupan kawan kita nang lain. Jadi ulun di sini dengan pribadi ulun, ulun banyak-banyak minta ampun, minta ridho, minta halal. Selama ulun menghibur buhan pian, kalau ada nang kata-kata nang kada nyaman atau ibaratnya sifat atau kelakuan ulun, nah, jadi ulun mohon ampun dan maaf semuanya kan. Nah, ada sepatah, dua patah, lima, enam, 70 patah kasan gasan nang kakawan kita di sini tentang nang pengalaman hidup. Iya tadi pesannya tuh intinya munnya kawa tuh jauhilah nang hal-hal nang berbau nang kaya itu tuh nah, hitungannya kan kaya maobat, minum-minuman. Ibaratnya kita wahini kan lain sudah musimnya. Jadi lebih baik kita ibaratnya mengajar ilmu agama. Nah, itu tuh nah. Insya Allah. Ibaratnya umpat ke pengajian. Ada 1070 kata nih nih. Nah, yang tadi handak minta ucapan kan lima, dua, tiga, lima, empat, lima kata, lima patah kata aja. Jadi kan ulun lebih ya. Jadi intinya, wahini kan banyak kaya di YouTube, di TikTok, di IG kan hitungannya kan nang pengajian-pengajian. Nah, munnya kawa diambil-ambil, tapi disaring dulu lah. Iya. Jangan nang langsung dimasukakan. Nah, munnya rasa kawa memakai pakai, munnya kada, ya terserah buhan pian sih itu pakai kah kada. Iya, ini tuh pesan Hasan. Jadi mun kawa hindarilah kegiatan yang maksiat gasan kayak minuman, obat-obatan dan lain-lain supaya apa tadi kada taalami kehidupan yang kayak Hasan tadi ya. Pian handak kah kayak Hasan? Kada kalo? Pokoknya pian muha pian mirip lawan Hasan kada kalo? Nah, itu tah. Itu pang. Jadi kita akhiri sampai di sini. Kita lanjutkan di Pots Kamling selanjutnya. Mudah-mudahan bagian pian terhibur dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kopi habis napas.